le tali lau feifeau mo oe, le tali lau tamapo lo tina, e tu taito tasi tato. O se le au ia tea, e au esele ia tea, o se le whaaputu whatasi pāu, e whaata ape lea. O le autu o la tātou tau pune Afiafi. Whalinga su whāpo koe wāko le tasi angelu whāpeatu a pa'u pāpelonia. O le tātou tāpo ingai le tua i le ni Afiafi. O upo le whaisalamo o te manao e teitaina pe to mua i le whawhelo inga. E sao le tula fono Iova e whawhoisia mai ai le nganga. E whamaoni polo inga Iova e whapoto inai le ua whaingofie. E tonu whea o Iova e whawhiafia inai le loto. E mama polo inga a Iova e mana malama i mata. Tari tono le aunga, ma le whaamoe moe o nei sauninga, o le atua ma lona fina ngalo. Ina ia mawhai ona tātou sa ili i le atua, mawhai ona tātou i loa lona fina ngalo. Ia saunia lana whanau, ia iai whaatasi, i le langi ma le ola e whaamavau. A vele nei tūlau te fia e whaafeilo i aile tātou mawhitanga i ala i nei sauninga. O te whaatalofa ma whaafeilo ai i whaapitoa i le sunga i a pasta ala i moana wili papu taitai o le ngā ruenga asofitu sa moa tūto tasi. Ia e maisi fo i o le whaletua i a tiana ma le nofua alo. Whaafeilo i atu i le susu, i le sunga, i le autustusi. Pasta pali i maspau ma le whaletua ai maisi o le nofua alo. E le whaangaloina foi, le te oloa, pasta, ui tualangi, tanu vasa, ia e maisi foi o le whalitua ma le nofalo, whaafeilo i atu i Lotu sa se tolu i le nei i Afiafi. Whaafeilo i atu e le susu i sunga i taitai mta ngā ruenga. Ai maise o susu i susunga i whaafeangainga, o susunga i ao, o loo tala whaauto, a wale tawa suina o le vai o le ola, i le itu ma le itu, o loo iai le ngā ruenga asofitu sa moa tūto tasi. Mai lava i tumutumu ma whaao ao o le ngā ruenga asofitu sa moa tūto tasi, i tō whinga mawalulunga ma tō whinga ese, e whaafeilo iatu ma whaata lofa atu, i le nei Afiafi. Ia e maise foi, o le tāpo inga ta māmatina mātutua o le autalo vau e o lava i whanau whaata lofa ma whaafeilo i atu. Whaafeilo ai whaapitoa fo i le ne Afiafi le mai moanga a sio tātou atu nuu o pāanga ma uo o a inga foi o lo fiafia sa ili i le fina ngalo o le atua ma i la tau o lo whaatitali atu i le tae au e fio ma ilo tātou o li o Yesu Keriso. Whamanuia le tua i nei sauninga. Whamanuia le tua i lau whaafonga. Whaaftai.
to open the door. Oh, how He wants to come in. Oh, how He wants to come in. Oh, alona fina ngalo. Ole au saunia le tātou te talo. Lo mātou te mai o le langi. A vele nei sauninga mātou te sa ili atuai a te oili ni Afiafi. Mātou te whaalata atuai i le anganga maua lalo lava. E si tia atu o le vi inga ma le whamanunu i a te oi. Ia vi ia oelo mātou tupu. Ia vi ia lava lo suafa e whaavavau lava. Mātou wole le tua, si tia lau mea whainga ruenga wa na ostangata vai ma le whaataua. I le folofoleina ma le whaamara malamaina o lofina ngalo. A fio mai anga pa ia e mafuta. E mawhai e ona alu ma le mana lofina ngalo. E mawhai e fo e ona pa iatu i a ai o fina ngalo ma Lotu. Mātou te lia ma le fia. A vea wa fionga o se whaarumanga ma se whaamianga. Molo mātou wola whaarianganga. Ia vi ia lo suafa i ni Afiafi. Amene. Ole mawautu a whaautu i naile fi au mo i tātou ni Afiafi. Ua maua ele mua le Ioane o lona tā upo e lua. A lona whai upo e lua sifu ma le valu. O lenei foi, le whana ue, ia o tautu mau ia te ia. Ina ia mau ai i tātou le whaamalosi. Pe a whaali mai o ia le whaamaina foi i tātou i ona luma, i lona fio mai. Ona whaautuina leo le whiau i le fiafini nei. O le au ngā o Lotu mau i le atua. O le au ngā o lo tātou tu mau i a Yesu. Ile, mau na tātou whaalongo i aima le mau au tu o le whiau i le fiafini nei. O le mana onga lea, o le apostolo po le fionga le tua. Ina ia tu mau tangata o le tua i a te ia. Ina ia le mawhai ai o na whaamaina. Ina ia le mawhai ai foi. Ina ia mawhai ai foi. O na tātou tu atu. I le aso tele lea o le tua. O ia tau mai ai a te i tātou. O tangata e tu mau. O tangata ia e mawhai o na tu atu. O tangata ia e le whaanumaina. Pe le whaamaina. I le aso e a fio mai a Yesu. A o tangata e le tu mau. O tangata la ia, lea e au mai e life au. Ma o lea e whaata mai ai i, e ala i le whaamitalanga tuspa ia. Le matautia, ma le mamafa o le ao le tua i le aso lea. Pe a le mawhai o na tātou tu mau ia te ia. Lela tātou wa ai. Po le upo le tuspa ia i le aso. I le tuso whaalinga lom tā upo e ono. Alon whai upo e sfuma le lima. Ma le whai upo e sfuma le ono. Ma le whai upo e sfuma le fitu. Whai mai o tupu fo i o le lalo langi. Ma li sili. Ma e wa tamau ainga. Ma tai o au e tai to afe. Ma e wa marolosi. Ma polonga uma a toa matama ale le ele uma. Wala tau la lafi i ana ma papa o maunga. Wala tau whaiatu i maunga ma papa. Ma fuli mai ate i mātou. Ma tanu mai i mātou ai le sila whanga. A le te e ti e le no whalii. Ma le to a saa o le tamai ma moe. A wa o mai le aso tele o lona to a saa. O ai fo i se na te mawhaia o na tu atu. Whai mai o le aso lea o le atua. O le aso o le toa sā.
e le mawhai e se tasi, o na tu atu iai. Whaafonga di tosio, lua te Saloni o lon ta apu mua o lon whaipo e valu. I le afi mumu na te taui masui, ie ua le iloa le atua, ma ua le ana i le tala leia lo tātua li o Yesu Keriso. O lona winga, o le aso lea o le toasa o le atua, ma le aso tele lea, e whaolaina e sa tu mau. A o ila tau e le tu mau, o ila tau ia lea o le ainu i le mamafa, ma le ti ngā o le ao o le atua e ala i lona toasa, lea o le a whaalia i le aso lea. Ai wha mai le tuspa ia, e le mawhai a tātou tupe, e le mawhai e se oa ma se tamau ainga, e le mawhai ni tō whinga mani mamalu, e le mawhai foi e se malosi o stangata, o na tu ai, pe a whai e le o le tangata o lo o tu mau ia Yesu. Awa o le aso lea o lo whamatala e tuspa ia, e tangi a wea le taua, e tangi a wea le toa, e le mawhai foi, o na tu watu se tasi, e te e le aso o le lii. Ona, a mai le alfesili, ina ia mawhai o na tātou mana malama, ina mana onga o le atua ia tu mau ia Yesu. Alfesili la, e whapewhea o na tu mau ia Yesu. Ia po o le a fo ile mea e tau o le tu mau ia Yesu. O le vaenga mua la alfe au le fiafi nei, o le tu mau ia Yesu, e iloa ai whanau a le tua. Po o le tu mau, e iloa ai whanau a le tua. I le mua le Ioane lua lona whai upo e lua suma le valu. Le mau au tu o le fiafini nei, ma le fi au le fiafini nei. O lo o amataina whai mai, o le nei foi, le whanau e, ia o tau tu mau ia te ia. Po le mana onga, o le atua, ia avea i tātou ma whanau. Ina ia i loa, o i tātou a whanau a le atua, ia tātou tu mau ia te ia. Ile, Ioane ron ta upo e valu o lon whai upo e tau suma le lima. Whai mai whetalainga Yesu, o le polonga foi, e le tu mau pea ia i ainga. A o le atalii, e tu mau pea lava lea. Ia pe tu mau pea lava ia. O i, haona e whai tau le mata upu le valu. O i o lo tau mawhai ai ia Yesu. Ina ia whaamatala, ma ia i loa i tangata. E ala ia Yesu, e ala i le mea lofa le tua. Ua mawhai ai o na vea i ta ua ma whanau le tua. O atalii ma whawhine. Ai o ile ai mana o Yesu. I le whai upo e tolu suma le lima. Le whai upo e tolu suma le lima. Le tolu suma le lua. O le Ioane le valu. Whai mai Yesu. E iloa foi e au tau. Le mea moni. E tu usa o loto foi au tau. E le upu moni. O le tau tala i whanaua le tua. Pe a o na iloa Yesu. Pe a o na malamalama i le fionga le tua. Pe a o foi. Ina iloa le taua o tu la fono le tua. A o lana iloa le mea moni lea. Ma whaasa o loto ai o ia e le upu moni lea. O na avea lea o ia matalii ma whawhine o le tua. A whai upo e whaasu ma le wha. O lo whetalai e fo Yesu. Whemaia ia Yesu. E iai fo i whanau ale ti Apollo. Whemai o tau nai lo o tau tamā le ti Apollo. Tau te fia whaia fo i mea. E tu ina nau iai le ti Apollo. Lona winga, o le polonga. Pe a o na le whaia le fina ngalo le tua. A ona fia e ustai ma fili e usitai a satani. Pe lotu,
o ia o le polonga. E le'i mawhai o na whaasa o lotoina lona tangata. E ala i le mea moni i lona ustai i le upumoni. E whamatala lai le mua mole o ane tolu al whaiupo e ono. Whamai e lea ngasala se tasi o e tu mau ia te ia. O se ngasala ua lewa ai o ia te ia. Ua lei loa foi o ia e ia. O lona winga a ona na tu whaatasi ma le whetalainga le a Yesu. O le polonga e le tu mau ia e ainga. Aisea. O le whanaua le atua o tangata sa o loto. Wala tau i loa le fina ngalo o le atua. A o whanaua le ti Apollo. E le fia whaia le fina ngalo o le atua. Lona winga e le oni whanau. E le tu mau. I to tonu o le ainga. E fōlinga mai la e lotu. E fōlinga mai e ilo le atua. A e le o se atalii. E le o se afafine o le atua. Pe a o le aso, lea e fio mai a Yesu. Mo mole ane tolu whai upo e ono. Le au pe le, o le whanau tātou a le atua, i nei ona pō. Ai le i whaalia mai nei le winga o i tātou a amuli. Aua tātou i loa, pe a whaali mai o ia. Ona fōlinga i leo i tātou i a te ia, awa tātou te i loa. Tino i lava, o ia. O le mana onga o Yesu, ma le mana onga o le whiau. E le taimi a o e soifua, ma le taimi le nei, a o tātou maua le avanoa. O le mana onga ia a vea i tātou, ma talii, ma fafine o le atua. Whamai, o le whanau tātou a le atua i nei ona pō, ai le i whaalia mai le winga o i tātou a amuli. Awa a o na uma le ava noa le atua ia te i tātou. A o na tapunia fo'i le whaamasinonga le atua. Ma pasi le whaamasinonga le atua ma i tātou. O lona winga, ua le ai se isi taimi. E toi a vea ai tātou ma whanau le atua. A o le taimi le nei, ia a vea oe mau o whanau le atua. Lona lua, o le tu mau i le tua, ia po le tu mau ia Yesu. O le tu mau, o le savali whapei o na savali Yesu. O le savali a Yesu, o le usitai i le fina ngalo o le tua. Momole ane lua whai poe ono, o le whapei o lo tu mau ia i to tonu ia teia, e tatau o na savali o le natangata, whapei o na savali o ia. O le ale savali lea e manao, Yesu e sava vali aila na whanau, ia muli i tūlanga a ao o Yesu. Mo muare ane, e lua alo na whaiupo e wha, ma no na whaiupo e lima. Whamai, o se whapea ua o iloa o ia, ai le tausi e ia ana polo inga, o le pepero lava ia, e le o to tonu ia te ia le pumoni. Whaiupo e lima, a o le tausi lana afionga, e moni, ua atoa le alofa i le atua, i to tonu ia te ia, o le mea lea ua tātou i loa ai, o i to tonu ia te ia i tātou. E, o le mana onga lea o le atua, ma ina ia faa i loa o Lotu mau i tātou ia Yesu, o le savali o i tātou, whapei o na savali Yesu. Ai a tātou le savali e pei o na savali Yesu, whamai leo le tuspa ia o le pepelo. Lona winga, e ui ana tātou alalanga ia Yesu, e ui ana tātou tatalo ia Yesu, ma tau le suafa o Yesu. Ai a tātou le tausi polo inga Yesu, o polo inga, e loa ai lo tātou tu mau ia Yesu, e loa ai o tātou o whanau a Yesu, e loa ai foi, ua whaolaina i tātou ia Yesu, lona winga, ia tatau foi o na whaapei le tātou savali,
ia tātou stai e peiona o stai Yesu. O Yesu o le upumoni, o le tuspa ia o le upumoni, o tu la fono o le upumoni. Famaila le fai upu le elima, famaia o le tausi lana fionga, e moni wa ato atoa le alofa i le atua i to tonu ya te ia. A ola na matua tātou mawhau le leiai, e ala i le tū mau le mana o ilfe au le Afiafi nei, e whaai loa le tū mau, i le tausi ma le usitai i a fionga le tua. Aisea, e le na o se whaolatanga, e tau na o le upu ma le ngutu, e le na o se whaolatanga, e pule ai tātou i o tātou winga ma o tātou amionga. A o le whaolatanga ua moni, po o le tū mau ia Yesu ua moni, ua tausi a fionga a le atua, ma whaai loa i le atua, tau i le atua, le wha maoni o loa lofa, i le atua, o ia le na alofa mai, ma au mai a te i tātou, le wha maoni o lo na alofa e ala ia Yesu Keriso, ina ia tātou maua ai, le wha moe moe le ola e wha vau. Ai le ngata i lea, o le tu mau lea, e pei o le savali Yesu, o le whanau fo wina o i tātou, e ala i le afionga po le upu a le tua. Ai whaitau mua mua pe te mua mua na whai upu e luas fumaritolu, whamai le apostolo ua whanau fo wina o tau, e le o le fua e pala, a o le fua e le pala lava. O lona winga, o le fua lea e le pala, o le afionga a le atua lea, whamai ua ola ma ua tu mau e whavavau. A ona whanau fo wina i tātou, a ona tātou tu mau ia Yesu, ua tātou tu mau ia na afionga, po ua tātou wola ai, ma savavali ai e whaia afionga le tua, tātou te le toi fe fo ia iai. A ua tātou tu mau ai, se i oo, i le whavavau, po le whamtalanga tuspa ia se i oo i le nātai au, e a fio mai a Yesu e avina e tātou i le ola e whavavau. Tolu, o le tu mau, o le alofa i lo uso. O le tu mau ia Yesu, o le alofa i lo uso. Mo mole ane lua lo na whaiupa i se fulu. O se alofa i lo na uso o lo tu mau wia i le malamalama. E le ai fo i se mea i a te ia, e tau suai ai. E whaingata, i le soifuanga ma le o langa. Lea lo tātou ia i le lalo langi o le tangata ma le lalo langi o le tino. E whaingata o na tātou alofa, i le tangata e ita mai a te i tātou. E whaingo fia o na tātou alofa i le tangata e alofa mai. Ai whaingata o na tātou alofa i le tangata e ita ma whai tātou mo tātou fili. Ai o leisi mana onga le nā, po o leisi manatu le nā e whaatawaina, i le ola e tu mau ia Yesu o le alofa, i a totoina i a te i tātou. E lena o le alofa i tangata e alofa mai. A o le alofa e mawhai ai o na alofa e pei o le alofa o le atua. Na alofa mai e a te i tātou. E le iai sa tātou a mi o le lei. E le ai sa tātou a mi o tonu. E le ai sa tātou ngā ruenga na le lei. Na sila i le atua na alofa mai e a te i tātou. A i tātou o tangata na salama tangata leana. Na fili ai le atua e alofa mai ina ia whaolaina i tātou. O le alofa le nā lema na o le atua e to i tonu i a te i tātou. Ai o le whaimofia o le alofa lea, pe a o na e iloa o oe o le atali o le atua. Pe a o na e iloa ua whanau fo wina oe, i le upu monia le tua, ua e savali, e whapeo na savali Yesu,
A ona tupu le whaaratanga le nā. Ona whaingo fie lea. Ona toto e le atua ma tupu le alofa lea. E te alofa ai I lo uso o lo olua tau whatasi. E te alofa I lo uso o lo olua tingaina ma ti ngā whatasi. I to tono le ngā wenga le atua. E te le toi loa haini le anga. Oni tangata I to tono le ngā wenga po le kalesia le atua. A ua e loa mele lei. Aisea, ona o loo e tu mau I to tono le mara malama. Whamai whai upu e iwa. Mo mole ane lua whai upu e iwa. O le whaapea o le mara malama o ia au loo ita I lona uso. O le pouli uli lava ia. Ua o mai ne yona po. Mo mole ane lua whai upu e sfumatasi. A o le ita I lona uso. O le pouli uli o ia. O loo savali fo I le pouli uli. E le loa fo e ia le mea e alu iai. A ua whaata wa soina ona mata I le pouli uli. Pe te iai tutono le kalesia. Pe te pese I tutono le kalesia. Pe e te ngalua I tutono le kalesia. A whaie e o mai lava I le asoni nei o lo tu mau. Lo wita. Ma e iloa ni meleanga I lesi o uso a tangata. Te manao ia e iloa. Whamaile Afionga le atua. O oe o le tawaso. Aisea ua whaata wasoina. Ma ua avea e le fili. Ua avea le mai leile a le ti apolo. E whai ma mea e le ma whai ai. Ona e tu mau ia Yesu. O lona winga ele o tātou o ni tangata o le marama lama. A o tātou o tangata o le pouliuli. A o lai le aso e fio mai a Yesu. Ma e lore le iai. O lo tātou wola le pouliuli. O tangata o le pouliuli. E le aiso lātou tofi. I le malo wa saunia e le tua. Na o tangata o le marama lama. E iai lo lātou tofi whaatasi ma Yesu I le ola e whaavau. O le tu mau. Ia Yesu. O le ola. Ua tu inatu e au nai. Ia Yesu. O le tu mau ia Yesu. O le soifua. Ua tu inatu e au nai. O le ola atoa. Ma le malosi atoa. Pe ola pe oti. Pe tingaina pe whaingata. Ai filifilia. E tu mau e au na mawhaile ngā wenga le tua. Se ia o le aso e a fio mai a Yesu. I le momoli ane e lua whai upu e sfumarifitu. O le ama vai atu foi le lalolangi. A toa malona tu ina nau. A o le whaile fina ngalo o le atua. E tu mau lea e whaavavau. Tele o taimi. E o ese tangata o le atua ma le upu moni. E le mawhai e tangata o na talia ina le upumoni ma filifili e savali e pei o na savali e su. Mausi ustai I le tula fono e tausi ma whaia le fina ngalo Yesu. Ona e whaamua mua mea o le lalolangi. Ona ua sa ili mea o le lalolangi. Ona ua fia I tu ina naunga o le lalolangi. Lo uso lo utua fine. Le ainga o le atua I le ne Afiafi. Whamai le Afionga le atua ma ia e mauti noa le Afiafi nei. O mea o le lalolangi. Ma tu ina naunga o le lalolangi. Ua le o toi umi ni aso. O na susunu ina lea. Ma o mea ia e ngata I le lalolangi. Ma e mawai e le tu mau. Ai whamai le Afionga le atua le Afiafi nei. E mawai le lalolangi. E mawai o na tu ina nau. A o le tangata, po le whaia le fina ngalo, o le atua, o le tangata la lea, e tu mau, e whaavavau. Aisea, e mawhai o na tu atu, e le whaalumaina, pe a o le aso e fio mai a Yesu, e whano la tangata, e le tu mau. A o tangata e tu mau, wa lato maua, po o mauti noa lo lato whaamoe moe le ola e whaavavau. I le momoli ane lua whai upo e sfumareiva. Na lato o ese ia I tātou. Ai le ni o tātou I latou.
Awape a whaini o tātou I lātou. Po ua lātou tū mau mai tātou. A ua o ese I lātou ina ia whaalia ai. E le ni o tātou I lātou. O tangata e le tū mau. E le o ni tangata o le langi. A o tangata e tū mau. O tangata ia e whai mo I lātou. Le langi ma le ola e whaavavau. O le aungana o le whiau lea e launga. Aisia o le ekalesia o le poutu ma le lango le upumoni. O le ekalesia laua a mai e le tua lana upumoni. O le upumoni lea e si itia e le ekalesia. Lea e si itia ai Yesu. O Yesu a whaolaina ai ua na o ia. Ua whaolaina ai tātou. O le kalesia e si itia ai le tula fono a le tua. Ina ia usiustai o le whaavai o le malo le tua malani whaamisinonga. O le kalesia na te si itia ina. Le upumoni o le tuspa ia lea e avea ma whaavai. E tai ai ma whaatonu ai. Le kalesia lea le tua. Ina ia mawhai o na soifua maola. Tangata o le kalesia ae ola e usi tai I le finangalo o le tua. Ai ao na alu ese, ao fo ina le fia talia ma le fia whaalongo, whamai le apostolo, ma le fia au le fia nei, e mafua no ese, ona ele o ni tangata o I tātou, ele ni o lātou, ele ni o tātou I lātou. Aonia, e ese al whanau ale atua. Ese le whanau ale ti Apollo. Whanau ale atua e tūmau. Al whanau ale ti Apollo po satani. E le fia tūmau I Afionga ale tua. Ona whaalia lea. Whaalia lea I soifuanga ma le olanga li nei. Mai tātou te le ofo ai foi. E le o se mea tātou te ofo ai. Pe a o na luluina. A wai mana o satani ina ia lulu le whanau le tua. E lulu tangata. Ina ia pa u ese. Ma o ese mai raupu moni. A ia whano whatasi mai ia. I le aso lea ia fio mai ailo tātou a li o Yesu Keriso. Tu whatasi lea o le whiau le Afiafi nei. I le Ioane rom ta upe tolu o rona whai upe tolu suma le ono. O le whatua tua I le alo. Wea te ia le ola e whaavavau. A o le whaatua I le alo. E le iloa e ia le ola. A o le toa sā o le tua. O lo o tu mau lava I ona lunga. O le whaatua o le tu mau. O le avea o e mawhanau a le tua. O le atalii ma le afafine o le tua. O le savali. E whaapei o na savali Yesu. O le savali a Yesu o le usiustai mawhaia. Le fina ngalo o le tua. O le alofa I le auso. E le ngata I e alofa mai. Ai sili a te I lātou o e ita. Mawhai me le anga mai a te I tātou. O le tū mau. O le tu ina atu o le ola e au auna. Po o alava whaingata. Po o alava ti ngā. Pe ola pe oti e le fo I lava. E tu maua ma taulai no na wha moe moe. I le langi ua uma o na saunia I le atua mo ia. O na wha mau wha ilonga ina lea I le angang pa ia. Ua ia te ia le ola. A o leisi tu, o le whaatua, le whaamatala Yesu, I le Ioane le tolu whai upo e tolu suma le ono. O leisi tu, o le whaatua, o le tu mau. O lona winga, o le toa sā o le atua, whai mai o lo o tu mau lea I ona lunga. E ola, a ua whaamau whailonga ina e le atua
ua ia te ia le oti i le aso e pe whano foi i le aso e fio mai a Yesu. O le tangata lea e le mawhai o na tuatu i le aso lea o le alii. E whaamaina foi lea tangata i le aso e fio mai ai Yesu. E avena e lana whanau le ola e whawau. Lona winga ua whaamau whainonga ina e le atua. E whano whaatasi masatani i le afi ua uma ona saunia i le atua mo e le usiusita i atu i ate ia. Ma wautua le fiafini nei o le nei fo i le whanau e ia o tautu mau i ate ia. Ina ia maua e tātou le whamalosi pe a whaali mai o ia. Ia le whaamaina fo i tātou i ona luma i lona fio mai. O le mana onga le nā o le whi au mo i tātou le fiafini nei. Ia tātou tu mau se ia o olawa i le aso e a fio mai a Yesu ma ave na e tātou i le ola e whaavau. O le tu mau ia Yesu o le avea oe ma whanau a le tua. O le savali e peo na savali Yesu. O le alofa i le auso ma le tu ina atu o le soifua e au naipea se ia o ai le natai au e matala ai le langi ma feta lai le atua le au na le lei ma le whamaoni o lu fale maia i le fia o loa li. Whamanuia le atua i lau whaafonga le ne Afiafi. Whaalau tele le atua i ai o fina ngalo ma whaamoe moe. Ina ia mawhai o na tāua lona fina ngalo e taita ina i tātou i le ne Afiafi. O le au saunia le tātou te tano whai. Lo mātou ta mai o le langi whaafitai lau fionga i le ne Afiafi. A vea lau fionga e toe whaamautu ai ia mātou tu maupea i lau fionga ma lau upumoni ua lata le aso e te fionga ia i e whaolaina i mātou. Whamanuia le tua i lau nuu ma le whaafonga anga i le ne Afiafi. Mātou te talo whapitoa si tia lau ngā ruenga i lau lava ao e ala i lau te inga. Whamanuia i sio mātou taitai Pastor Willie ma le whalitua ma le ainga. E maise o lau au whai ngā ruenga mai lava i taitai mta ngā ruenga. To tono e ka le sia ainga taitasi ia whape nao na whatu ma wina ma ia mātou maua o le alofa ma le anga le lei o lau fio taito o wina i mātou. Whanau naunga le atua a vea lava i mātou e vi ia ai lau suafa. Mano mātou whaamoe moe o lo taula i le langi o le tae ao ma le aso e tia fio mai ai e whaaola i nai i mātou. Whamangalo i mātou le ne Afiafi a ia fo i atu le vi inga i lau lava suafa ia vi ia oe whaavavau. Amen.